Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Республикин прокурорне Раҫҫей Президенчӗ ӗҫрен хӑтарнӑ. Больницӑсенче медицина пулӑшӑвӗ пире мӗн хака кайса ларнине палӑртакан хутсем пама пуҫланӑ. Шӑнса пӑсӑлнӑран республикӑри шкулсенче инфекци чирӗсем вӑй илнӗ, хӑш-пӗрне карантина хупнӑ. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путин хушӑвӗпе федерацин хӑш-пӗр тытӑмӗнче вӑй хуракансене ӗҫрен хӑтарма йышӑннӑ. Ҫак йышра Чӑваш Енӗн прокурорӗ Владимир Метелин та пур. Владимир Метелин 1950-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Аҫтӑрхан хулинче ҫуралнӑ. Сӑратори юридици институтне вӗренсе пӗтернӗ. 1992-мӗш, 2000-мӗш ҫулсенче Тутарстан Республикинче прокурор ҫумӗнче тӑрӑшнӑ. Чӑваш Ен прокурорне ӑна 2004 ҫулта лартнӑ. Чӑваш Республикин прокуратуринчен пӗлтернӗ тӑрӑх, федераци саккунӗпе килӗшӳллӗн субъект прокурорӗ пулма 5 ҫула лартаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн должноҫа тата тепӗр 5 ҫула тӑсма юрать. 2014 ҫулӑн раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Владимир Миттерин Чӑваш Ен прокурорӗн должноҫне ларнӑранпа вунӑ ҫул ҫитнӗ. Саккун тӑрӑх унӑн прокурор пуканне малашне йышӑнма юрамасть тесе хушӑ кӑларнӑ. Пӗр килограмм ҫӑнӑх пӗр лавккара 20 тенкӗ яхӑн, тепӗр ҫӗрте 35. Хаксене ятарлӑ органсенчен ытла халӑх витӗм кӳме пултарать. Танлаштарма, чи йӳннине шыраса тупма ӳркенмелле мар ҫеҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ рейда хутшӑннӑ май ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ турӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи лавккасен сечӗ, пасар тата ҫурт ҫывӑхӗнчи лавкка. Паян халӑх тавар ҫуккипе нушаланмасть. Хӗл варринче тем тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла тупса илме май пуррине тахҫанах хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Халиччен вӗсен хакӗсене те пасар хутшӑнӑвӗ конкуренци тытса тӑнӑ. Юлашки вӑхӑтра вара ҫак саккун ӗҫлеме пӑрахнӑ-и, халӑх хаксем ӳснине палӑртать. Юлашки вӑхӑтра апат-ҫимӗҫсем это морковь, капуста мӗн питӗ хакланса кайнӑ, конечно. Ӗлӗкхинчен, ӗлӗк пӗлтӗрхинчен шутласан намного пысӑк хаксем пулса карӗҫ. Ку мӗншӗн ҫав пек пулса карӗ или ҫав купӑста кишӗрсене вӑхӑтра пуҫтарса илеймен Чӑваш Республикинче или это питӗ перекупщицӑсем в основном кунта ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем питӗ пысӑк хӑпартаҫҫӗ. Эп ҫавна пӗлмест, конечно. Паллах, Раҫҫей тӗлӗшпе санкцисем йышӑнни те витӗм кӳрет. Анчах купӑста, ҫӗрулми хакӗ ӳснине кунпа ӑнлантараймӑн. Хӑшӗ-пӗри лару-тӑрупа усӑ курса тупӑш илме тӑрӑшать. Кун пеккисене чарас тӗллевпе влаҫ органӗсем ятарлӑ рейдсем ирттереҫҫӗ. Анчах халӑхӑн та сыхӑ пулмалла, хаксене танлаштармалла, чи йӳннине тупса ыттисене те пӗлтермелле. Ун чухне ыттисен те чакарма тивӗ. Вырӑнсем мӗншӗн тӳлетӗр? Вырӑн укҫи 260 тенкӗ кунне. Кунне, да? И хранение 30 тенкӗ, 300 тенкӗ кунне. Хранение кунта парса хӑваратӑр ӗнтӗ, да? Ҫакӑнтах. Йӑтса ҫӳриччен ӗнтӗ. Да, охранна. Сохранность обеспечивается, да? Пока надежно. А, ну ладно. Пасарта предпринимательсемсӗр пуҫне килти хуҫалӑх тытса тӑракансем те хӑйсен таварне сутма пултараҫҫӗ. Анчах тӗп пасарта вӗсене пӗрмай хӑваланине калаҫҫӗ. Пасар айккинче сутма юрамасть, шалта вара вырӑн ҫук. Михаил Игнатьев ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене майсем туса памаллине каларӗ. Ку та хаксене тытса тӑма пулӑшӗ. Пахалӑх енчен тытса пыратӑр, технологине пӑсмастӑн, ҫавӑнпа та вӑл 10-20 тенкӗ ҫинче ӑна пӑхмаҫҫӗ те ҫынсем, значит. У нас сепараторпа туса килетӗр, да, киле? Обычный, мӗнпеле ложкӑпала мӗнпеле тултарнӑскер. Пысӑк лавккасенче те хамӑр енри апат-ҫимӗҫ валли вырӑн пулмалла. Сӗт, ҫӑкӑр тата куллен туянакан тавар хакӗ вара ытлашши пысӑк пулмалла мар. Правительство малашне те тӗрӗслевсем ирттерӗ. Апат-ҫимӗҫ хакӗ кӗске хушӑра ӳссе кайнине палӑрсан монополипе кӗрешекен службӑна пӗлтерӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Надежда Яковлева, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов. Республикӑн Ял хуҫалӑх министерствинче Чӑваш Ен аграрийӗсен иртнӗ ҫулхи ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ, малашлӑх ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Правительство ҫуртӗнчи канашлура пӗлтӗрхи ӗҫе пӗтӗмлетнӗ май ял хуҫалӑх продукцине туса илес енӗпе ӳсӗмлӗ ҫул пулнине палӑртса хӑварчӗҫ. Пӗтӗмӗшле производствӑри кӑтартусем 103 процента яхӑн. Ӳсен-тӑран культурисене туса илесси 105 процент ҫурӑпа, выльӑх-чӗрлӗх отраслӗнчи ӳсӗм 103 вуннӑмӗш процентпа танлашнӑ. Фермерсем лайӑх ӗҫленӗ, кӑтартусен индексӗ 130 процент таранах. Тирпейлекен производство лайӑх аталанса пынӑ. Аш-какай, сӗт-ҫу, ҫӑмарта илесси лайӑхланнӑ. Ял территорисене малалла аталантарса ҫамрӑк аграрисене патшалӑх укҫан тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫалхи ырӑ тӗллевсем те чӑваш хресченне ҫӑмӑлах мар пулсан та малалла аталанмашкӑн майсем туса памаллах. Игорь Поручиков, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов, Республика. Чӑваш Енри поликлиникӑсенче медицина пулӑшӑвӗ пире мӗн хака кайса варнине палӑртакан хут пама пуҫланӑ. Ун тӑрӑх пациент сипленнӗшӗн патшалӑх мӗн чухлӗ тӑкакланнине пӗлме пулать. Кӑҫалтан ҫак йӗрке республикӑри кашни больницӑрах ӗҫлеме каймалла. Проекта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Елена Петровна тухтӑр патне час-часах ҫӳрет. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа эмел илме ҫырса панӑ хутсемсӗр пуҫне тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ кинемие тепӗр документ пама пуҫланӑ. Унта медицина пулӑшӑвӗ мӗн хака кайнине палӑртнӑ. Акӑ терапевт панӑ пулӑшу 192 тенке кайса ларнӑ. Куншӑн хӗрарӑм кулянса ӳкмерӗ. Пулӑшушӑн патшалӑх тӳленине ӑна ӑнлантарса панӑ ӗнтӗ. Приема килсен пире Халь справка параҫҫӗ. Эпир врач патӗнче пулнине пӗлтерекен справка. Вӑл справка ҫинче ҫырнӑ пирӗншӗн государство каждый приемшӑн мӗн чул укҫа тӳленине. Кунашкал справка финанс докуменчӗ мар, пациента информаци паракан ӗҫ хучӗ. Патшалӑх сипленекеншӗн мӗн чухлӗ укҫа тӑкакланине палӑртнӑ унта. Поликлиникӑсенче ҫак ҫӗнӗлӗх пирки пурте пӗлсех каймаҫҫӗ-мӗн. Хӑшӗ-пӗри укҫа-тенке кӗсьерен кӑларса памалла тесе шутлать. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, пӗрремӗшӗ Раҫҫей Конституцийӗ шантарӑвӗпе тӳлевсӗр медицинӑпа пурте усӑ курма пултараҫҫӗ. Иккӗмӗшӗ пациентсене налук тӳлекенсен шучӗпе сиплеҫҫӗ. Апла пулсан хӑйсен укҫипех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев. Чӑваш Енре вирус инфекцийӗсемпе чирлекенсем нумайланнӑ, 56 процента ҫитнӗ. Хӑш-пӗр вӗренӳ учрежденийӗсенче уроксем те иртмеҫҫӗ. Хальлӗхе Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьскинчи тата Шупашкарти 53-мӗш шкулсене карантина хупнӑ. На связи форумра шкул ачисен ашшӗ-амӑшӗсем ҫырнӑ тӑрӑх карантина Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти 5, 11, 20, 40, 44, 46, 47, 49, 55-мӗш шкулсем тата иккӗмӗшпе улттӑмӗш гимнази хупӑнма пултараҫҫӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ эрнере республикӑра шӑнса пӑсӑлнӑ сакӑр пине яхӑн ҫынна шута илнӗ. Статистика тӑрӑх ытларах чухне ҫул ҫитмен ҫамрӑксем шӑнса пӑсӑлаҫҫӗ. Ҫанталӑк улшӑнса тӑнӑран хӑнӑхман организм хӑвӑрт парӑнать. Сывалма тухтӑрсем витаминсемпе пуян пахча ҫимӗҫ ҫиме хушаҫҫӗ. Енчен те йывӑр чирлесен пӗр тӑхтаса тӑмасӑр тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтмалла. Республикӑри Шупашкарти Сувар отелӗн шӑпине сӳтсе яваҫҫӗ. Хальлӗхе ӗҫсене кунта чарса лартнӑ, анчах вӗсене малалла та тӑсма пултарӗҫ. Кӳлемӗш хӗрринче нумай ҫул ҫӗкленекен ҫурт ҫинчен тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра. Тӑхӑр ҫул каялла Сувар хӑна ҫуртне ҫӗклеме пуҫланӑ чухне ун пирки мӑнаҫлансах калаҫнӑ. Кунта пилӗк ҫӑлтӑрлӑ чаплӑ отель пулмалла пулнӑ. Нумай хӑтлӑ пӳлӗмсемпе, ресторансемпе тата кинотеатрпа. Малтанах хӑна ҫуртне 2006 ҫулта Сувар отель компани тума пуҫланӑ. Подрядчикӗ «Волгостроймонтаж» пулнӑ. Анчах ӗҫсем 2008 ҫулта чарӑнса ларнӑ. Паянхи кунччен те кӳлемӗшре ҫӳллӗ тимӗр-бетонлӑ ҫурт кӑшкарӗ кӑна тирпейсӗррӗн курӑнса ларать. Ӑна карталанӑ пулсан та кунта тӗрлӗ тискер чӗрчунсем кӗрсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫуртсен тӗрӗсене хӑпарса фотоӳкерчӗксемпе видео ӳкерме юратакан руферсем те ҫитнӗ кунта. 2012 ҫулӑн кӑрлач уйӑхӗнчен ҫуртшӑн Одис отель ҫармӑс фирми яваплӑ. Мӑнаҫлӑ ҫурт йӑтӑнсе анасран строительсем кӑшкарпа юпасене, стенасене ҫирӗплетнӗ. Анчах пӗлтӗр ҫу уйӑхӗнче пысӑк стройкӑна каллех укҫа ҫук пирки чарса лартнӑ. Республикӑри влаҫсем отель проектне приоритетлӑ тесе паллӑ тӑваҫҫӗ, хӑна ҫуртне туса пӗтерме инвесторсем шыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Шупашкарти ҫулсене юртан тасатма чӑрмантаракан транспорт хатӗрӗсене эвакуацилеҫҫӗ. Ҫак эрнере ҫеҫ хӗрӗхе якӑн автомашинӑна штрафламалли чарӑнӑва ӑсатнӑ. Шупашкар администрацийӗ йышӑнӑвӗ тӑрӑх тӗп хулари хӑш-пӗр вырӑнсенче кунта машина лартма юрамасть текен ятарлӑ паллӑсем вырнаҫтарнӑ. Ҫак машинӑсем вара йӗркене пӑхӑнман, ҫул тасатакансене чӑрмантарнӑ. Хулара ҫулталӑк пуҫланнӑранпа гараж хуҫалӑхӗн дирекцийӗ тата патшалӑх автоинспекцийӗ лартма юраман вырӑнтан тӑватҫӗре яхӑн хурҫӑ ута эвакуациленӗ. Енчен те сирӗн машинӑра штрафламалли чарӑнӑва ӑсатнӑ пулсан 50 62 05 телефонпа шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пултаратӑр. Чӑвашра ҫуралнӑ Георгий хӗресне тӑватӑ хутчен тата Хӗрлӗ Ялав орденне тивӗҫнӗ Василий Иванович Чапаев ҫуралнӑранпа нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче 128 ҫул ҫитет. Шупашкарта мухтавлӑ ентешӗмӗр ячӗпе музей ӗҫлет. Шӑп ҫавӑнпа Хӗрлӗ Ҫал паттӑрӗн ҫуралнӑ кун пурне валли те уҫӑ алӑксен кунӗ йыхравлаҫҫӗ. Аслӑ полководец ятне тӗнчипе те илтмен ҫын ҫук та пулӗ. Халӗ Шупашкар йышне кӗнӗ Будайка ялӗнче ҫуралнӑ Василий Чапаев паттӑрӑн ячӗ нихӑҫан та халӑх асӗнчен тухмӗ. Пӗрремӗш тӗнче тата граждан вӑрҫисен паттӑрне халалланӑ Шупашкарти музей комплексӗнче Чапаевӑн революци вӑхӑтӗнчи япаласемпе докуменчӗсем упранса юлнӑ. Нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче виҫ сехетре экскурсисӗр пуҫне документаллӑ фильмсем кӑтартма палӑртнӑ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Чапаев ячӗллӗ стрелоксен 25-мӗш дивизире ҫарта тӑнӑ чӑваш салтаксен тӗлпулӑвӗ иртӗ. Вӗсем ҫамрӑксемпе патриотлӑ воспитани темипе тӗллевлӗ калаҫусем йӗркелӗҫ. Наркотик тӗнче шайӗнчи хӑрушлӑх пулса тӑни кашнинех пӗлмешкӗн тивӗҫ. Ӑна пула ҫулсерен пирӗн ҫӗршывра пин-пин ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Хӑрушӑ та тискер вӑрҫӑ пырать тейӗн, палӑртрӗ Раҫҫей патшалӑх наркотӗрӗслевӗн пирӗн республикӑри управленийӗн ертӳҫи Евгений Барсуков журналистсемпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра. Лӑпкӑ Чӑваш Енри лару-тӑрӑва пӗлтӗрхи авӑн уйӑхӗнчи ӗҫсем шуйхатрӗҫ. Ун чухне пӗр вӑхӑтлӑх республикӑн тӗп хулипе Ҫӗнӗ Шупашкарта 20 ҫын вӑхӑтра тупса палӑртман туртмалли хутӑш мӑкӑрлантарса минренӗччӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ ҫул ҫитмен ҫамрӑксем пулнӑччӗ. Наркотӗрӗслевпе тивӗҫлӗ ытти служба тӳрех хӑй ӗҫне пикеннӗрен кӑна минретекен синтетика майӗпе тунӑ наркӑмӑш тутакансене тата унпа усӑ куракансене вырӑна лартнӑ. Унтанпа лару-тӑру паян лӑпкӑ, палӑртрӗ Федерацин наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Енри управлени ертӳҫи Евгений Барсуков. Вӑл наркотӗрӗслев пурнӑҫланӑ иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗлпе паллаштарчӗ. Республикӑра наркоманипе вирлӗ кӗрешнӗрен ӳсӗмсем Раҫҫей шайӗнче те курӑмлӑ. Ушкӑнпа каварлашакан наркопреступниксен ушкӑнӗсемпе тухӑҫлӑ кӗрешнӗрен Чӑваш Ен пӗлтӗр иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫсене вӗҫне ҫитерсе суда ҫитерес енӗпе те эпир Раҫҫейре тӑваттӑмӗш. Чӑваш Енре наркопреступноҫа пуҫа ҫӗклеме паманран ӗнтӗ кунта ытти регионсенчи пек тӗрлӗ усал-тӗсел тымар яраймасть. Ҫапах та наркӑмӑшпа туслашакансен йышӗнче ҫамрӑксем нумайланни шухӑша ярать. Федерацин наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Енри управленийӗ тата хастартарах ӗҫлеме тытӑнас кӑмӑллӑ. Наркотӗрӗслев малашне чирлисене реабилитацилес енӗпе те ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлесшӗн. Ку енӗпе тар юхтармалли пайтах, терӗҫ пресс-конференцире. Игорь Поручиков, Республика. Шупашкарта хаклӑ тиртен ҫӗленӗ тумтир салонне ҫаратакансене тупса палӑртнӑ. Аса илтеретӗп, иртнӗ ҫулхи юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче лавкка чӳречине ҫӗмӗрсе вӑрӑсем кӑш, шашка тата ҫӳлевӗҫ тирӗсенчен ҫӗленӗ чаплӑ 23 кӗрӗк илсе тухнӑ. Халӗ вӑрӑсем тӗлӗшпе следстви ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Вӑрӑсем чӑннипех сӗмсӗр пулнӑ, лавккана вӑйлӑ сыхланине пӗлсе тӑрсах тапӑннӑ. Ведомство тулашӗнчи хурав ҫитиччен икӗ минут хушшинче кӗрӗксене илсе тухса тарма ӗлкӗрнӗ. Уголовлӑ шырав управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Шарибжан Краснов каланӑ тӑрӑх, вӑрӑсене тупма ҫӑмӑлах пулман, мӗншӗн тесен вӗсенчен хӑш-пӗри урӑх хулара пурӑнакансем. Тӗрӗсрех каласан, Питӗртен. Паян следстви пырать. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх преступлени пысӑк тӑкакпа ҫыхӑннӑран вӑрӑсене вунӑ ҫуллӑха тӗрмене лартма пултараҫҫӗ. Ҫак канмалли кунсенче Пӗтӗм Раҫҫейпе хӗллехи спорт тӗсӗсен кунӗ иртӗ. Кашни регионта спорт уявӗсем йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре акӑ «Пирӗн шанӑҫ пӑрӗ» ятпа конькипе чупассипе ӑмӑрту, кашни ҫул иртекен йӗлтӗр-йӗр чупу тата коньки ҫинчи дискотека пурне те кӗтеҫҫӗ. Ӑна еплӗнрех хатӗрленнипе Анастасия Авангина паллаштарӗ. Кӑҫалхи йӗлтӗр йӗрӗ 2015 чупура ҫӗнӗлӗх ӑмӑртӑва икӗ куна пайларӗҫ. Вырсарни кун Шупашкара 500 ҫул паркӗнче масс-стартри 2 километр тӑршшӗ дистанцие малтанах ачасем тухӗҫ, предприяти ертӳҫисем, кайран ыттисем те. Юр ҫитеймест тесе темиҫе кун малтан ятарласа аякран юр та илсе кӳрсе сарнӑ. Халӗ трассӑна снегоходсемпе хытараҫҫӗ. Кунта йӗлтӗр ҫулӗ пурне валли те пӗр пек пулӗ, мӗншӗн тесен спортсменсем уйрӑмӑн арӑсӑн ҫиччӗмӗшӗнче Лапсарти Тихонов ячӗллӗ ача-пӑча спорт шкулӗнче 5 тата 10 километр дистанцисенче ӑмӑртӗҫ. Халиччен ҫирӗплетнӗ чупу йӗркине вӑл ытлашши тӑсӑлса каясран улӑштарма шут тытнӑ. Республикипех кашни шкулта йӗлтӗрпе чупмалли дистанцисем хатӗр ӗнтӗ. Ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем вӑйсене тӗрӗслесе пӑхас кӑмӑлсем пурте килме пултараҫҫӗ. Аса илсе хӑваратӑп, канмалли кунсенче хӗллехи спорт тӗсӗсен кунӗ иртет. Шӑпах пӗлтӗр, нарӑсӑн ҫиччӗмӗшӗнче, Сочи хулинче Олимп вӑййисем пуҫланчӗҫ. Раҫҫей спортсменӗсен паттӑрлӑхне, команда ҫӗнтернине асра тытса пурне те катоксемпе парксене чӗнетӗп. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Евгений Анисимов. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сире тепӗр хут аса илтересшӗн. Ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑмӗ хӑйӗн вӑхӑтне улӑштарчӗ. Малашне вӑл ирхи ҫичӗ сехетре, кӑнтӑрла хыҫҫӑн пӗррере, 16, 19 сехетре тата каҫхи вунӑ сехет ҫурӑра эфира тухать. Ҫӗнӗ хыпарсене пирӗнпе пӗрле пӗлер, чипер юлӑр.